Та толэзьлэн кутсконаз, 4-тӥ толсуре, 86 арес тырмиз элькунысьтымы калык кылбурчилы Александр Белоноговлы. Туж устоесь кылбуръёс гожъям сяна, со вал на усто дышетӥсь, журналист, эмчи, агроном. Шумпотымон, со улонэ поттыса вуттӥз 11 кылбур бичетъёссэ, бордазы, оло, ватсаськысалзы на эшшо мукетъёсыз но. Но, жаляса верано, сизьым ар талэсь азьло, 2011-тӥ арын гужем, Александр Егорович чиптэм-чаптэм ышиз. Со дырысен тани со сярысь нокыӵе но ивор ӧвӧл. Туннэ дано кылбурчимылэн вордскем нуналзылы сӥзьыса, ми возьматоно кариськимы «Удмуртия» кун телерадиокомпанилэн зарни шыкысаз утиськыса возиськись «Вуберганъёс» передачаысь ог люкетсэ. 21 ар талэсь азьло сое эфирлы дасяз вал Семён Карпов. Возьмаськом шулдыр куазез, тулысэз но гужемез, сяськаез но возьмаськом, выль емыш но вуэмез. Адӟеммы потэ ӝоггес емышсэ тыршеммылэсь, весь мар ке но умойзэ возьмаськом азьланезлэсь. Мед лыктоз юмшан нунал жингыртӥсь кырӟан гурен. Кинэн ке пумиськонмес возьмаськом арен-арен. Но уг кошкы дыр сьӧры, весь уг быры возьманмы. Шат пумтэм возьман гинэ асьмелэн вань улонмы. Куддыръя, ӧй тӧд мае, возьмаськом азьланезлэсь. Гожъяськом мар ке ӟечсэ, асьмелы ваёз со весь. Ой, возьман, возьман, возьман. Малпаськон но шугъяськон, сюлэмын ке вань возьман, марлы ке ай вань оскон. Александр Егорович, кылбуръёсын нырысетӥ книгады тӥляд потӥз 1958 арын «Нырысетӥ вераськон» нимын. Чапак та сборникез поттон вакытэ асьмелэн писательёслэн союзазы председатель луыса ужа вал Андрей Бутолин, со табере ӧвӧл ни. И со кыӵе ке монэ туж гажан мылкыдын пумита вал котьку ик. И егит дырысеным ик со монэ Александр Егорыч шуса вазиське вал, мон ай егит на вал соку, ачиз ик мыным дэмлан сётӥз кылбуръёсын сборник дасяны. И мон туж мылокыдо кутски, и сборникме ӵаляк гинэ вуттӥ но, собере обсуждение вай. И обсуждение дыръя но кыӵе ке тӥни та сборник сярысь вераськон туж шуныт мылкыдын ортчиз. Та уг вуны ноку но Игнатий Гавриловлэн верамез, со рукописез эскерыку шуиз вал: эшъёс, поэт будэ, поэт, тӥни со кылъёс, тоже кыӵе ке сюрес возьматыса, сюрес усьтыса кадь верамын вал. 30 ар ортчыса, 1988-тӥ арын «Вераны вуиз вакыт» книгады потӥз. Учке ай. «Нырысетӥ вераськон» но «Вераны вуиз вакыт». Озьы, нимъёссылэн огвыллем луэмзы юнме ӧвӧл дыр. Озьы, озьы. Со котьку ик тани сюлэмын, мылкыдын, кыӵе ке но, мар ке но верам потон мылкыдэн со герӟаськемын. Соин ик тӥни со пырак трос книга бордын гинэ ӧвӧл, трос гинэ кылбуръёсын но шӧдӥське дыр кадь потэ мыным. Сыӵе шудбур малы мыным, малы, кысэ ке со ляб тылгизьы сямен. Уг жаляськы ыштэм осконъёсме, тросэз дыр вал тӧлсяськаос гинэ. Пумитасько лыктӥсь нуналъёсме шугъёс пӧлын чидам оскиськонэн. Уг возьмаськы лябыт кыл верамез, буйгатыны кулэ ӧвӧл монэ. Капчи уз лу азьпал улон сюрес, но мар карод, сыӵе ни адӟонэ. Уг ӧтиськы, уг сыл тэльмырыса, медам вера мултэс луись кылме. Кин ке доры ачим мон дыртысал, кин верасал ке, кин валасал ке котькуд мылкыдме. Александр Егорыч, тӥляд та кылбуръёсын книгады туж ӟеч дунъет басьтӥз. Асьтэлэн малпанъёсты. Та книга мынам вал творческой сюресам туж самой сыӵе йыг-йыг султонме возьматӥсь книгае ини. Та книга бордысен мон луи профессионал поэт шуыны луоз. Талэсь азьло потэм книга нимаське вал «Ӝуало италмасъёс». Соиз но, со умой книга вал ини, но соиз бере таиз уже, кызьы тӥ верай ини, умой-умой, умой-умой, йыг-йыг поэт луон сюресме возьматӥсь книга. Обсуждение дыръя та книга туж ӟеч дунъет сётэмын вал писательёслэн союзазы. Но, огъя вераса, та книга мынам сыӵе этапной книгае шуыны луоз ни. Собере тӥни та книга бордысен уже сюрес кызьы ке паськытаса кошкиз кадь ини. Котькыӵе вакыт, котькуд выль вакыт, со ужпумъёсыз, азьло верам ужпумъёсыз ик выль сямен пуктэ. И вот солы, со ужпумъёслы поэт, шуом ини, вазиське нош ик туала вакытлэн, туала улонлэн мертэтъёсызъя, куронъёсызъя, учконъёсызъя, адямиослэн выль мылкыдъёссыя, кылдэм мылкыдъёссыя. Ма сярысь ӧз кырӟа на, ӧз вера на кылбурчи Александр Егорович Белоногов? Соизэ, Семён Карпович, мон малпасько, ачиз улон вераса лыктэ. Азьло ик уд тодӥськы, мар тынад верамтэ на, мае тыныд кулэ на вераны, улонын мар ке воштӥськонъёс вылез луэ, и вот лыктэ со кылбурен, шуом, яке кинлы ке но кырӟанэн. Мыным но куддыръя лыктылэ кырӟанэн но, соин ик куд-ог дыръя кырӟан но кылдылэ, шуом. Мынам гожъяськыны кутскон вакчиенгес ик, шуод-а, мар-а, гуръёс, кылбуръёслы гуръёс кылдытон сыӵе мылкыд кылдӥз вал. Ну и сое адӟытэк ӧз кыльы, композиторъёс но кырӟанлы кельшись кылбуръёсме гожтылӥзы азьло, улэм композиторъёсме, тани, шуом, Шаклеин нырысь ик адӟиз, со трос мынам кылбуръёсыя гожтылӥз, гожтылӥзы Герман Корепанов но, Корепанов-Камскийлэн но вань мынам кылъёсыя кырӟанъёсыз. Ну, огъя вераса, мынам поэзилэсь палэнтӥзы ортче композиторъёс. Ну, уката ик тани берло дыре ини, табере туж трос, огъя вераса ке, тани мон лыдъяса улӥ но, 20-лэсь трос мурт мынам кылъёсыя кырӟанъёс кылдытъяллям ни али дыре гинэ. Тани туэ толалтэ татын удмурт сюгайлэн пумиськон ӝыт ортчытӥ мон, выль кырӟанмес соослы нуи но, соку ик соос кырӟазы мынам аслам гожтэм кырӟанъёсыя, программазы ньыль-а, мар-а кырӟан кырӟазы. Мылкыд вера, сюлэм вера, кылбурен но, кытӥяз крезьгурен но, кырӟанэн но.